Batuk kering maupun batuk berdahak terasa sangat mengganggu, apalagi jika terus-menerus terjadi bahkan di malam hari. Padahal, malam merupakan waktu Anda untuk beristirahat dan memulihkan kondisi tubuh. Untuk itu Anda perlu melakukan berbagai cara mengatasi batuk di malam hari untuk kualitas tidur yang lebih baik. Berikut adalah cara yang tepat untuk meredakan batuk. 1. Mengurangi alergen. Cara mengatasi batuk di malam hari yang pertama yaitu mengurangi alergen. Alergi terjadi ketika sistem kekebalan tubuh bereaksi berlebihan terhadap zat yang tidak berbahaya. Akibatnya, gejala seperti bersin, pilek, dan batuk sering muncul sebagai respon tubuh terhadap alergi. 2. Minum teh herbal dengan madu. Minum teh herbal hangat dengan madu dapat membantu melegakan tenggorokan, mengurangi iritasi, dan mengencerkan lendir di saluran napas Anda. Usahakan untuk meminum teh yang tidak mengandung kafein agar tidur tidak terganggu. 3. Berkumur dengan air garam. Air garam dapat meredakan tenggorokan yang sakit dan mengalami iritasi. Selain itu, air garam juga membantu mengeluarkan lendir yang berada di belakang tenggorokan dan mengurangi rasa gatal di saluran napas. Untuk mengurangi batuk, Anda dapat mencampur 1 sendok teh garam dengan 1 gelas air hangat dan berkumur sebanyak beberapa kali sebelum tidur. 4. Meninggikan bantal saat tidur. Meninggikan bantal saat tidur dapat membantu mengatasi batuk di malam hari. Masalahnya, tidur telentang membuat lendir menumpuk di belakang tenggorokan dan dapat menghalangi saluran napas. Akibatnya, Anda akan terbatuk-batuk sepanjang malam untuk mengeluarkan lendir yang menghalangi saluran napas. Untuk itu, cobalah menambah bantal saat tidur agar letak kepala lebih tinggi dari badan Anda. 5. Berhenti merokok. Merokok dapat menyebabkan batuk kronis yang bisa terjadi sepanjang hari, termasuk di malam hari. Berhenti merokok akan membantu mengurangi batuk walaupun tidak menyelesaikan masalah dalam semalam. Jika memang diperlukan, Anda bisa berkonsultasi dengan dokter mengenai langkah terbaik yang perlu Anda tempuh untuk berhenti merokok. 6. Minum banyak air putih. Saat pilek atau flu, virus membuat produksi lendir jadi lebih banyak. Ekstra lendir tersebut bisa mengalir dari hidung ke bagian belakang tenggorokan dan membuat Anda batuk. Untuk meringankan batuk ini, memperbanyak minum air putih adalah cara paling mudah yang bisa Anda lakukan. Akan lebih baik jika Anda memilih air yang hangat. Air putih bisa membantu lendir yang mengental jadi lebih cair sehingga saluran udara jadi lebih bersih. 7. Mandi atau berendam air hangat. Mandi air hangat sama khasiatnya dengan minum minuman hangat. Uap yang dihasilkan dari air hangat dan Anda hirup bisa membantu melonggarkan sekresi di hidung sehingga batuk jadi lebih ringan. Selain dengan cara tersebut, ada tips lain yang bisa dilakukan untuk meredakan batuk, yaitu menggunakan Bronkas. Bronkas adalah kapsul herbal dengan komposisi cakar ayam, kunyit, patikan kebo, sambiloto dan seribunggu pilihan yang berkualitas. Khasiat Bronkas sendiri adalah membantu meredakan batuk dan mengatasi peradangan pada cabang tenggorok yang disebut bronkitis. Aturan pakai kapsul Bronkas: diminum 3 kali sehari 2 kapsul.